Цӕгатирыстойнаг оперативон кусджытӕ сыхаг республикӕйы ӕрцахстой цӕстфӕлдахӕджы. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕй ӕмӕ горӕтгӕрон районы мидхъуыддӕгты министрады хайадмӕ республикӕйы цӕрджытӕ балӕвӕрдтой 10 курдиаты, цӕстфӕлдахджытӕ сӕ кӕй асайдтой, уый тыххӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ райдыдтой оперативон мадзӕлттӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы аххосджын уыди уыцы иу адӕймаг. Разынд, раздӕр тӕрхон кӕмӕн кодтой, ахӕм 1988 азы гуырд Мӕздӕджы цӕрӕг. Уый йӕ аххосыл басаст. Цы хцайы фӕрӕзтӕ расайдта, уыдоны иумӕйаг бӕрц рауад 500 000 сомӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уголовон кодексы 159 уацы дыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсы фондз азы онг ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. В ходе проведения оперативно-технических и оперативно-розыскных мероприятий было установлено местонахождение подозреваемого в городе Нальчик, после чего он был задержан совместно с коллегами из Кабардино-Балкарской республики и доставлен в город Владикавказ для дальнейшего разбирательства.